Tuñí Royal Shobi Computer hoó ekkán duanor nam to fúnila né? No fúni, etiya fúni de. Hé, yala fúnon. Royal Shobi Computer duan, enne óilde Thengali kentor mazé asé. Enne ekkán noiya gorí ekkán duan kúlil de, computer or duan, fottí kemfor manúic ókkole suk subida ókkol fabálla, digital service ókkol fabálla eriya. Toi ére beci fottí kemfor manúic ókkol za duan nanot. Toi ennattú kissú gonzi ére asé, sábai ére, ar mane duanor torfóttu asé ére ki di diya, gonzi di diya. Ji. Toi onora asé Royal Shobi Computer duanottú gonzi faire onottú bála lage né? Bála lage to. Toi assalamu alaikum, aijja aiccí de hoçé hoilé, Sobulhata zenne kemp 16 asé ennar mazé, zeçé niki fire incident óiye ére. Toi ére beca beci gór ókkol zoli giyói, toi beca beci manúic ókkol hoctho far, toi kissú kissú ye nizor thiañ loi thénang gorí failleyó, kissú kissú kini failleyó, ar kissú kissú kini no farer. Toi endilla hálotor mazé ehón añárar koum hoctho far de eriya. Toi añára sympathy de empathy share goríbolla aiccí añárar koumor fúañre. Toi bout gór ókkol visit goijjí, saidde ar kissú ye binna sóre bát hái de aijjó foijjonto yala mogor toi giyé de, ar bát hái no fare de ille de asé. Toi ki beci ek lombor hoctho de ki hoilé gas loi ére. Toi NGO ókkolore tará request goijjé de ki hoilé zeto toratori fare toratori ede asé gas ókkol supply goríbolla. Gas zoriya tará bát faní no di no farer, soil faileyó. Toi endilla ói giyói. Toi acá gorí NGO ókkole beci toratori, toratori enare ki gorí dibo, thík gorí dibo. Zeto ére NGO ókkole beca beci ham gorí yián loba. Ei onora sino zenne Royal Shobi Computer zenne ekkán noiya duan, zenne niki goto bosór ebe last ottu gorí kúlile eriya, ek bosór dóri aiccó. Toi e duan ennattú asé kissú gonzi asé ére ki donate goríbolla aiccí. Toi Royal Shobi Computer stand with the fire victim hoiyóre onora dekí faron. Toi ene e dóronor de asé logo design gorí de asé añára kissú gonzi ókkol ki goijjum ére fonderi diyum. Zenne añára bái boin ókkole gat dók cúndor gorí. Tará hono zuri no fare, tará to beci dami dami hóor ókkol accíl. Toi asé añára ki goijjí, uggúa aiyére añára duanottún añára taráre ki goijjí, enna share goijjí de mane ador muhábbot eriya. Mane cóttu cóttu zettór fañs cóttu de asé añára di diya, noóile añára ador muhábbot di diya. Toi aijja Royal Shobi Computer duan hoó de na asé, bosór dóri no, hom mac bosór aiyére, de asé illa koumore modot gorí fare de lóile. Toi onora de asé bála bacá gorí fare de na. Toi illa bála bacá de asé añára kadi naitam añára koumore, añára bái boin ókkolore engori. Te añára kissú gonzi wagera design gorí ainní, kissú gat diyé, ar kissú design ére asé diyum. Toi ére fuain ókkol asé, añára gura bái boin ókkol. Toi onora de asé failleyó onora ki diba, zettór faro tón diban. Kiyólla hoilé tará to no accíl de no, tará to lage de no. Thaimor endilla ói giyé de. Furi giyé zailé beggín fura zagói. Ze niki maincé hoba sur goille de asé góror saidha gór bera gín loi táke. Furi zailé de asé kissú no táke. Toi onora dekón ére beggín mane motamuti asé gór to bañdí no fare, sai zailé. Toi onora añára footage ekka aró loi zaiyum age, zenne video gorí, video gorí elai. Toi assalamu alaikum. Walaikum assalam. Tuáñr ki nam? Muhammad Ayaz. Muhammad Ayaz. Tuñí fora no foro né? Fori de. Hó class foro? Sát class. Sát class foro. School nar ki nam? Fiyas Chepri. Fiyas Chepri, mashallah. Toi tuñí Royal Shobi Computer hoó ekkán duanor nam to fúnila né? No fúni, etiya fúni de. Hé, yala fúnon. Royal Shobi Computer duan, enne óilde Thengali kentor mazé asé, enne ekkán noiya gorí ekkán duan kúlil de, computer duan, fottí kemfor manúic ókkole suk subida ókkol fabálla, digital service ókkol fabálla eriya. Toi ére beci fottí kemfor manúic ókkol za duan nanot, toi ennattú kissú gonzi ére asé, sábai ére, ar mane duanor torfóttu asé ére ki di diya, gonzi di diya. Ji. Toi onora asé Royal Shobi Computer duanottún gonzi faire onottú bála lage né? Bála lage to. Thík asé, cúkuriya. Toi tuáñttú asé kissú hotá fúni, ói, zani wala saidde yián óilde onor babote. On dijil thaim mazé tuñí keén goijjíla, hon halotot yala accíla? Hon górot lami ore, te mal tal hokkán na lami. Gór durore giya on dijil hoikká tuñí, tuáñr gór hoikká? Ar ói yat bal. Don to on de Dhaka to jona, 29 hoto. Toi ki ki basa goijjíla? Tuáñr kitab titab asé né? Nai, furi. Nai. Toi yala ki goriba? Ki gori man? Kini lo huru. Hé. Toi kissú nai, mane motamuti beggún furi giyói. Furi giyói. Góror ucce beggún dagila ói deri no?